he'iháicha ko'ã versículo, no? Rey Nabucodonosor ou omongora 18 meses voi, no? Jerusalénpe. Ha upéi jahechave, no? He'i que Nebuzaradán mburuvicha omoakã umi soldado oñangarekóva pe rréire, ha'e he'i oñenkarga mba'éichapa ikatúta oike Jerusalénpe. Oikópa upéva? Oiko upéva, no? He'i ke mbohapy ára haguépe ha'e oikéma Jerusalénpe. Upémarõ ohapy upe táva ha péicha oñehundi Jerusalén. Jahechamína ko'ág̃a pe mba'épa oiko, no? Umi pe capítulo 25 jaleéta pe versículo 11. Pe osegíva, no? Upépe he'i, Nebuzaradán ha'éva hína umi guardiakuéra capitán oguerahapaite prisionéraramo umi hénte ojeheja va'ekuépe pe siudápe, umi ohasa va'ekuépe pe rréi de Babilonia ládope ha umi ótro hénte hembývape. Entonces, jahechakuaa ko versículo rupive Jehová he'i osalva umi iñe'ẽrendúvape chupe. Ha mba'éichapa ko mba'e oikóva ikatu avei ñanepytyvõ, no? Mba'éichapa ñande ko'ág̃a ikatu ñaneñe'ẽrendu avei Jehovápe ko'ág̃a, no? Jahechamína pe ta'anga jarekóva pe guíape, ñanepytyvõva, no? Mba'éichapa ñande avei ikatu ñaneñe'ẽrendu Jehovápe. Ikatu jajesalva avei, no? Umi prisionéroicha. Jahecha mba'éichapa ko'ág̃a peteĩ hermano oikuaáke iñimportantetereiha ko'ág̃a omombe'u, no, pe noticia porã. Oĩ icompañero de trabajo-ndi ha jahecha mba'éichapa ha'e omombe'upaite chupe la Jehová ojapótava, no? Pe promesa, umi mba'e oikótava hína tenonderãme. Entonces, kóva ha'e peteĩ forma ñande como siervo de Jehová ñaimeva'erã alerta, no? Ikatu hag̃uáicha ñaipytyvõ umi oĩva ñande jerére, no? Ñane compañero de trabajo ha taha'e ha'éva, no? Ha upearã ikatu jajapo ko porandu, no? Enterove ñañepy'amongetami hag̃ua. Mba'épa upéva? Pe porandu he'i, Aaprovechápa entéro oportunidad aavisa hag̃ua umi héntepe mba'épa ojapóta Ñandejára? Upéva peteĩ porandu iñimportánteva, no? Káda uno jareko hag̃ua en kuénta, pórke hetaiterei áñorema Jehová no oavisa mba'épa oikóta, no? Ñande ñaha'arõ hína oñekumpli Jehová promésa, no? Katu ja'e outaha pe jehasa asy guasu. Péro upe rire oñekumplítama Jehová promésa, no? Oĩta peteĩ múndo pyahu. Upévare, hermano ha entéro ohendúva ko aty, jaikuaáke Jehová ko'ẽrõite oguerúta pe huísio umi hénte hekovaívape g̃uarã, no? Péro osalváta avei umi iñe'ẽrendúvape, no? Jahecháke Ñandejára Ñe'ẽ ñanemokyre'ỹ ñamombe'u hag̃ua opárupi ke hi'ag̃uimaitémaha peteĩ kámbio, peteĩ kámbio añetetéva. Upévare tekotevẽterei ñamombe'u umi héntepe umi mba'e porãita Jehová ojapótava ko'ẽrõite. Jasegíkena japredika japerde'ỹre tiémpo, no? Upéva sa'íma. Péicha jahechaukáta jahayhuha Jehovápe ha avei ñande rapichakuérape. Aguyje hermano Javier de parte iporãiterei. Ko'ág̃a pe siguiente tema, oro ku'i oĩva la Bíbliape, Oĩ a cargo el hermano Francisco Fernández. Oroku'i oĩva la Biblia. Heta mba'e jahesa'ỹijo ña ko semana-pe ñande estudio rupive. Jahekamína chendive Segunda de Reyes, capítulo 24, ha ñahesa'ỹijomi ko'ã ko texto. 24, 3 ha 4. Máva oleeséva? Veamos, hermana Natalí. Ko'ã mba'e oiko Judáre pórke Jehová voi omanda oiko hag̃ua upéicha, ikatu hag̃uáicha oipe'a chupekuéra hesa renondégui entéro umi mba'e vaiete ojapo va'ekuére Manasés, ha avei oñohẽ haguére hetaiterei hénte inosénte ruguy, pórke ha'e ojuka va'ekue hetaitereípe Jerusalénpe, peteĩ púnta guive ótra púnta peve, ha Jehová noperdonaséi kuri upéva. Aguyje. Mba'épa ñanembo'e Jehovágui ko'ã versíkulo? Hermana Magdalena. Bueno, que Jehová no perdonaséi umi gente ruguy inocente, ¿no? O, oñohẽva Judá, ¿no? Sin embargo, he'iuka ñandéve que ha'e omomba'etereiha umi gente ruguy inocente ha ikatu jajerovia ha'e oñevengataha ha ohunditaha umi iñañávape ojapo va'ekue ko'ã mba'e vaiete, ¿no? Que es la asesinato. Aguyje. Mba'e mápa ohechaukave ñandéve pe ñemañaha? Mba'épa jahechakuaave ko texto-pe? Hermana Noelia. Sí, esto nos enseña que Jehová tiene un límite, ¿no? En cuanto a lo que tolera. Si bien es un Dios de amor, esto no quiere decir que va a ser permisivo, porque también es un Dios de justicia. Entonces, como muestran los salmos ahí de la atalaya, Jehová va a hacer justicia para que las personas buenas puedan vivir en paz. Upeichaite. Upeichaite. Hermana Meli. Meli. Sí, ha ñande jaikuaa porã que Jehová no cambiái, ajépa. Upéicharõ ko tiémpope upéicha avei oñeñandu ohechávo umi injusticia oikóva ha ohecha mba'éichapa la gente inocente osufri. Upévare ha'e katuete okumplíta pe iñe'ẽ ha pe Salmo 37 he'iháicha, og̃uahẽta pe momento Jehová ojapótaha justicia ha umi mba'e vai apoha ndoexistimo'ãvéima. Upeichaite. Ajépa heta mba'e ñaaprende kóa ko versículo-guinte. Péro, mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lektúrape nepytyvõtava reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchatava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Mba'épa jahechakuaave? Ermána Cristina. Se gusta, perdón, Segunda de Reyes 24, 17, porque he'i que el rey de Babilonia ocambia Matatías héra ha ombohéra chupe Sedequías. Sedequías he'ise Jehová es justicia. Y iporã pe réra, porque Jehová ohundymo'ãi Jerusalén, porque umi judío ojapo heta mba'e vaiete ha no importa la Jehová he'íva, aunque Jehová jey jey he'i que destruiría Jerusalén por su manera de comportarse, por hacerlo enojar. Aguyje. Mba'émapa jahechakuaave ko ñande lectura-pe. Hermano Joel. Ah, Segunda de Reyes 24:3 pe ñepyrũrã he'i ke ko'ã mba'e oiko Judáre pórke Jehová voi omanda oiko hag̃ua upéicha. Ha upéva ñanembopy'aguapy ajépa pórke jaikuaa porã, jareko pruéva ke entéro mba'e Jehová omandáva oiko hag̃ua katuete oñekumpli. Ha'e oikuaa ha itiempoitépe oñekumpli. Ko'ág̃a avei ñande ñaha'arõ heta mba'e porã, ajépa, heta esperánsa jaguereko ke ko'ẽrõitéma oñekumplíta hína. Péro jaikuaa entonces he'iháicha ápe ke entéro mba'e Jehová omandáva térã oprometéva katuete oñekumplíta. Ha odepende ñanderehe ñaime hína ñande jerovia mbarete ha ikatu hag̃uáicha jadisfruta ko'ã mba'e. Oye, hermana Débora. 25, 2 ha 3 ohechauka mba'éichapa entéro umi detalle umi profecía Jehová ome'ẽ va'ekue oñekumplipaite, no? Hace poquito jahecha pe ejemplo de Ezequiel. Ha ha'e ojapo peteĩ señal orrepresenta hag̃ua entéro mba'e ojehútava Jerusalénpe. Ha péicha oñekumplipaite. Así que upéva ñanemombarete avei ke Jehová oikuaa porã mba'éichapa ojapóta ipropósitopa ha ñande ñañeha'ã va'erã jasegi jajapo ñande parte, no? Ikatu haguáicha la gente oikuaa la oútava. Oye. Mba'e mápa jahechakuaave? Hermana Jerónima. Segundo de los Reyes 25, ha'épa 28, 30 peve oichaka ñande mba'éichapa Jehová ipy'a ha ohayhu la héntepe ha'épa porque oguerahaka ojevale ótrore omongaru hag̃ua Jehová-pe. Así que jahechakuaa ko tiempo-pe ahí ñande jajeroviáva hese katuete ome'ẽta ñande ñane rembikotevẽ. Aguyje iporãite. Chami otro comentario me ya de tiempo. Chami, hermana Kiara. Segunda de Reyes 24, 18 al 20, oñeñe'ẽ mokõi rey, Sedequías ha Joaquín. Umi téxtope oñeñe'ẽ ojapo hague ivaíva Jehová renondépe, ha umi mba'e vai odesidíva ojapo vai umi rréino, Judá ha Israel. Upéi Jehová odesidi oúta umi mba'e ivaíva ko'ã puévlo ári. Umi téxto chembo'e ke avave ndaikatuiha oñembohory Jehováre, ha'e añoite oikuaa umi korasõ. Upévare iñimportanteterei jahecháramo tekotevẽha ñakambia peteĩ mba'e jajapo pya'e ikatuháicha, pórke ñande ndajaposéi umi mba'e ndogustáiva Jehovápe. Aguyje. Un comentario más hemby, ñande tiempo. Jatopápa, jatopápa peteĩ comentario ikatu ña ñambopukumie. Mba'épa peẽ peje? Hermano Javier. Sí, ha pe he'íva no Segunda Reyes 24, 8 ha 9, que oĩ, por ejemplo, Joaquín, térã umi otro rey que ojapo meme va'ekue no pe ivaíva. Pero sin embargo, angete jahecha mba'éichapa Josías sí ojapo pe iporãva. Entonces, jahechakuaa mba'eichaitépa a veces ñande katu ñanase ra'e peteĩ hogar en la verdad, ¿no? Pero a veces no, ¿no? Pero igualmente, ya pensaba que jareko peteĩ privilegio tuichaitereíva, ¿no? Jaikuaa Jehovápe jaservi chupe, ¿no? Ha upéva ovaleterei porque jaikuaa que heta persona ko múndope norekói upe privilegio. Upévare siempre ñamombaretéva pe amistad jarekóva avei ñande apoharéndi. Aguyje. Gracias, mane pene comentario kuéra iporãiterei. Aguyje hermano Francisco de parte, avei entero umi oparticipáva ko omoirũva ko chupe comentario rupive. Ko'ág̃a jahasáta pe lectura bíblica asignada de Segunda Reyes capítulo 24, el versículo 1 al 17, pe oĩ a cargo de Paulo Agüero. Ñahendúta chupe. Jehoiaquim tiémpope, rréi Nabucodonosor de Babilonia ou Jerusalénpe kóntrape. Ha Jehoiaquim opyta ipoguýpe tres áño. Upéi Jehoiaquim opu'ã hese. Ha Jehová oñepyrũ omondo Jehoiaquim kóntrape una partída soldádo caldeo, sirio, moabita ha ammonita. Jehová osegi omondo chupekuéra ohundi hag̃ua Judápe, ha'e he'i hagueichaite iprofetakuéra rupive. Ko'ã mba'e oiko Judáre pórke Jehová voi omanda oiko hag̃ua upéicha, ikatu haguéicha oipe'a chupekuéra hesa renondégui entéro umi mba'e vaiete ojapo va'ekuére Manasés. Ha'e avei oñuhẽ haguére hetaiterei hénte inosénte ruguy, pórke ha'e ojuka va'ekue hetaitereípe Jerusalénpe peteĩ púnta peve guive ótra púnta peve, ha Jehová noperdonaséi kuri upéva. Jehoiaquim istória oñemba'epaite pe lívro ojeskrivihápe umi mba'e oiko va'ekue Judá rreikuéra tiémpope. Upépe oñemombe'u entéro mba'e ojapo va'ekue. Upéi Jehoiaquim omano, ha ita'ýra Joaquíngui oiko rréi hekovia. Pe rréi de Egipto nomondovéi ijehérsito ótro ládo iterritóriogui, pórke pe rréi de Babilonia ojagarrapaite va'ekue umi território ha'e va'ekue pe rréi de Egipto mba'e, pe Egipto y rape guive rrío Éufrates peve. Joaquín oreko va'ekue 18 áño oikórõ guare chugui rréi, ha tres mése ogoverna Jerusalénpe. Isy héra va'ekue Ndejusta, ha'e hína Elnatán Jerusalengua rajy. Joaquín ojapo meme ivaíva Jehová renondépe. Ha'e ojapo entéro mba'e itúa ojapo hagueichaite. Upe tiémpope ou Jerusalén kóntrape rréi Nabucodonosor de Babilonia ijehérsito ha omongora pe siuda. Rréi Nabucodonosor de Babilonia ou pe siudápe, ijehérsito omongora aja pe siuda. Rréi Joaquín de Judá osẽ pe rréi de Babilonia rendápe, isýndi, isiervokuérandi, umi iprinsipekuérandi ha umi ofisiál palasiopeguándi, ha ojentrega hikuái. Pe rréi ojagarra ogueraha chupe prisionéro ocho áño ogoverna haguépe pe rréi de Babilonia. Upéi ha'e ogueraha kompletoite umi tesóro oĩ va'ekue Jehová rógape ha pe rréi palásiope. Pe rréi de Babilonia omboja'opaite umi tembipuru de óro Salomón ojapo va'ekue Jehová témplope g̃uarã. Ko'ã mba'e oiko Jehová he'i hagueichaite. Pe rréi de Babilonia ogueraha prisionéro kompletoite umi hénte oĩvape Jerusalénpe. Enterovete umi prinsipekuérape, kompletoite umi gerréro ipoderósova ha enterovete umi artesáno ha herréro. Ha'e ogueraha un totál 10.000 persónape. Umi imboriahúvape añoite oheja, ha upéi avevete ndohechái Jerusalénpe. Péicha ha'e ogueraha Babilóniape prisionéro ramo Joaquínpe, isýpe, pe rréi rembirekokuérape, umi ijofisiál palasiopeguápe ha umi kuimba'e iñimportantevévape. Oraha chupekuéra Jerusaléngui prisionéro ramo Babilóniape. Pe rréi de Babilonia ogueraha va'ekue prisionéro ramo Babilóniape entéro umi gerrérope, en totál 7000, avei 1000 artesáno ha herréro. Enterovete ko'ã kuimba'e ipoderóso ha oñorairõkuaa va'ekue. Ha pe rréi de Babilonia omoĩ Mataníaspe rréi ramo Joaquín rekovia. Ha'e hína Joaquín tío. Upe rréi okambia Mataníaspe héra ha ombohéra chupe Sedequías. Aguyje Pablo de preparación iporãiterei rodisfruta ko lectura. Ha ohechaukaháicha ko libro, lección 11, oĩkuri ajépa oñemba'apo hag̃ua ko parte, jalee ha ñambo'e porãve hag̃ua. Mba'érepa osẽ porã nde nde tema? Bueno, ko punto 2 he'i epensa umi nerendúvare. Jaikuaa ha'ehague peteĩ lectura, peteĩ historia, ojehuva'ekue umi israelita-pe, ajépa. Upévare he'i repensava'erã mba'eichaitépa ou porãta umi nerendúvape pe erétava térã releétava, ajépa. Entonces opyta bien claro ñandéve que jajapóramo algo ivaíva upéi consecuencia japaga, ajépa. Upévare he'i ejepy'amongeta porã va'erã ejapo mboyve nde parte. Upéicha umi nerendúva ontende porãta la rembo'eséva ha ohechakuaáta ideprovechotaha chupekuéra. Así que rontende. Nde lectura rupive rontende, rojapóramo algo ivaíva, upéi ou la consecuencia. Bueno, aguyjémante. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, ñambo'e porãve hag̃ua, jahecháta peteĩ video pe revisita-pe g̃uarã, Ha upéi ñaime, ñaime invitado enterovea ñambohovái hag̃ua umi pregunta oaparecéta pe pantalla. Avy'aite atopa haguére nderehe Isabel. Akokuehe ja'ékuri ñarrespondetaha ko porandu, Mba'épa ikatu jajerure ñañembo'e jave? Jahechamína upéva mba'éichapa ombohovái Primera de Juan 5:14-pe. Ikatúpa relee ñande en voz alta? Si, upépe he'i, Ha jajeroviakuaa ko mba'ére, oimeraẽ mba'e jajeruréva Ñandejárape, oĩ porãramo hembipotándi, ha'e ñanerendúta. Pe primer porandu, Mba'éichapa nde reipytyvõne peteĩ persóna nde territoriopeguápe ontende hag̃ua ko téxto he'íva? En este caso, Primera de Juan capítulo 5, el versículo 14. Mba'éicha. Bueno, jahejána pe video tohechauka ñande. Jahechavemína pe video. Gracias mante. La hénte ningo he'i heta mba'e pe ñembo'ére, péro según pe téxto, ohendútapa Ñandejára jajerurérõ chupe por ehémplo ñagana hag̃ua la lotería? No creo. Ajépa, upéicharõ Ñandejára ohendúta ñane ñembo'e? Oiporãramo hembipotándi. Upeichaite, ikatu jajerure oimeraẽ mba'e oĩ porãramo hembipotándi. Ñanerendútapa jajeruréramo chupe ajúda jajapo hag̃ua iporãva? Si, chéverõ g̃uarã ñanerendúta. Ajépa, pórke upéva oĩ porã hembipota ndive. Ótrope ikatu jahecha mba'éichapa Ñandejára okontesta ñane ñembo'e. Oĩ porã. Pe ótro porandu, Pe ogajára itiémporamo, mba'e puvlikasión oĩva ñande kit de enseñánzapepa ikatu reiporu remoñepyrũ hag̃ua peteĩ estúdio bíblico? Itiémporamo pe ogajára. Sí, hermano Francisco. Che aipurúne directamente pe folleto jaestudiáva hína ko'ág̃a, jaiko hag̃ua para siempre. Péva directoite ha oñentende porã. Upéicha, aguyje. Hermana Noelia. Sí, justo pe libro menciona Francisco, pe capítulo 9, párrafo 3, ombohovái ko porandu. Upéicha. Ajépa iporã, hermano. Bueno, seguramente cada uno ajépa jarekove mba'e pe idea jaipurúta lája umi kit de enseñanza heta publicación oĩ. Pero aníke ñanderesarái, pe óga jára itiempo ramo he'i, ajépa. Entonces pe estudio bíblico ndajaobligái'arã pe persona-pe jaofrece hag̃ua, sino itiempo ramo. Bueno, ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, revisita, pe oĩ a cargo la hermana Natalín Barrios, eipuru pe tema oĩva pe parte hérava pe ñeñemongeta hag̃ua la gente-ndi, oipytyvõta chupe la hermana Cristina Charlin. Hola, Cris, mba'éichapa? Avy'a rotopa haguére. Hola, che avei avy'a rohechávo. Qué bueno. Akokuehe ñanemongetarõ ñanemongetarõ guare jahechakuri ke Ñandejára ohendu la umi hénte ñembo'e. Péro japytáma ñambohovái hag̃ua peteĩ porandu, Mba'épa ikatu jajerure ñanembo'e jave? Mba'épa nde repensa ko porandúre, Cristina? Sí, pe, pe ñembo'e ha'e peteĩ regalo Jehová ome'ẽ enterovévape, no? Pero peteĩ eh, ikatúpa ajerure chupe peteĩ mba'e che aipotáva? Bueno, ñambohovái ko porandu jalee peteĩ texto oĩva la Bíbliape, sí? Primera carta de Juan 5, versículo 14. Ikatúpa relee? Sí. Ha ajerovia ko'ã ko'ã mba'ére. Oimeraẽ mba'e jajeruréva Ñandejárape oĩ porãramo hembipotándi ha'e ñañerendúta. Upeichaite iporã la lectura. Ha según ko texto, ikatúpa jajerure Ñandejárape peteĩ mba'e ñande jaipotáva? Sí, porque dice oimeraẽ mba'e che ajeruréva Ñandejárape oĩporãramo hembipotándi. Upeichaite. Ha ikatu jajerure chupe tañanepytyvõ jadesidi porã hag̃ua térã ñaaguanta hag̃ua peteĩ situasión ijetu'úva jahasáva hína. Ha ha'e voi oipota jahecha chupe ñane amígoramo. Mba'éichapa pe ñembo'e chepytyvõta añemoag̃uive Jehová Ñandejárare? Bueno, reñembo'e meméramo Ñandejárape, katuete reñemoag̃uivéta hese. Por ejemplo, Cristina, mokõi persóna oñoamígova ningo py'ỹinte oñe'ẽva, no? Oñondive. Ha péicha ojekuaa porãvéta. Ha péicha rupi imbarete iñeamista. Ha péicha oiko reñembo'e meméramo Ñandejárape. Ha nde voi ikatu ojapo upéicha, pórke reñembo'e meméramo ikatu remombe'u Ñandejárape remombe'u Ñandejárape mba'e mba'éichapa nde reñeñandúta, mba'éichapa mba'épa ohasa, no? Heta mba'e. Ha katuete nde voi rehecha chupe peteĩ amigo teéicha. Iporã upéva. Péro mba'éichapa okontesta Ñandejára ñañembo'e? Bueno, mba'épa nde repensa ñambohovái ko porandu Biblia rupive pe lunes oúvape? Sí, roha'arõta. Aguyje hermana Natalín, avei hermana Cristina, pende parte. Ko revisita, oĩkuri pe tema lección 15, eime va'erã seguro pe erétavare. Ha mba'éichapa péva ikatu ñaneipytyvõ ñandéve predicación-pe. Bueno, pe punto 3 ohechauka nesinséro va'erã ha eñe'ẽ nde py'aite guive. Mba'éichapa ikatu jahechauka pe persona? Mba'éicha ikatu ñande jatransmiti pe persona-pe ñaĩha seguro ñandevoi upépe ñambo'évare? Bueno, ome'ẽ la clave he'i eñe'ẽ va'erã entero enterovéva nerendu hag̃uáicha primero. Segundo, avei emaña meme va'erã umi nerendúvare. Entonces, a veces ideprovecho la machete, pero a la misma vez ñañeha'ã va'erã jareko contacto visual pe ogajárandi ojapoháicha ñande hermana. Ha peve péicha jajapóramo, ajépa pe ogajára térã pe ama de casa ndodudamo'ãi pe umi mba'e ñambo'éva chupe ha'eha la verdad, ajépa. Es más, todavía jarekóramo la Biblia, ha upéi ñandekuaa como testigo. Aguyjémante hermana iporãiterei nde parte. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, revisita, eiporu pe tema oĩva pe parte hérava añemongeta hag̃ua la héntendi, ha emoñepyrũ peteĩ curso bíblico, upevarã eiporúva pe folleto Jaiko vy'a para siempre, lección 1. La hermana Sabrina Ortiz ha oipytyvõta chupe la hermana Kiara Portillo. Hola Kiara, mba'éichapa reikomi? Mba'éichapa redisfruta hína ne vacación-kuéra? Sí, adisfruta hína, ahasa porã che hentekuérandi. Bueno, avy'a upéicharõ. Eh, aju jey jasegi ñañemongeta Kiara pe ñembo'e rehe, pe tema ñañe'ẽ haguéicha la vez pasada. Ha ñañe'ẽ haguéicha Ñandejára ohendu ñane ñembo'e. Péro nde personalmente, reñembo'ekuaápa chupe? Sí, che mitãrõ guare ahákuri escuela religiosa-pe ha upépe aaprende arreza hag̃ua pe Padre Nuestro. Ah, ma'éna nde, iñimportante upéva. Péro reikuaápa Kiara mba'e kósapa ikatu jajerure chupe? Sí, jajerure chupe pe pan káda diarã, ha avei tañaneperdona ñane pekadokuéra, ha avei touha irréino, ha hetave mba'e avei. Excelente, Kiara upeichaite. Ha ajépa oĩ otras kósa heta vése ñande ñaikotevẽva noĩriva incluida ko ñembo'épe. Ko oración Jesús ojapo va'ekue ha'e peteĩ modelo, no? Peteĩ ejemplo, mba'éicha ikatu ñañembo'e Ñandejárape. Péro avei la Biblia ome'ẽ ñandéve guía mba'e mba'épa ikatu ja'eve chupe. Oĩva ko téxtope, Primera de Juan 5, 14-pe. ahechaukáta ndéve. Primera de Juan 5, 14-pe. No sé si nde releekuaa guarani. Sí, aleekuaa. Ah, qué, qué bueno. Entonces, ikatu eleemi ñandéve ko texto? Sí. He'i, Ha jajeroviakuaa ko'ã mba'ére. Oimeraẽ mba'e jajeruréva Ñandejárape oĩ porãramo hembipotándi, ha'e ñanerendúta. Iporãkiarã. Entonces, mba'épa ikatu ñaaprende ko téxtogui? Mba'épa rentende? Bueno, ke ikatu jajerure chupe oimeraẽ mba'e oĩ porãramo hembipotándi. Eso, no? Upéva he'ise umi mba'e oĩva de acuerdo la Biblia ombo'évandi. No? Péro upearã, jaikuaa hag̃ua upéva, jakonoseva'erã chupe ha iñe'ẽme. Por eso quiere iñimportante jastudia la Biblia, no? Che agueru chendive ko manual. Jaikóta vy'ápe para siempre, ha pe capítulo, lección 1, justamente he'i mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ. Algunas cosas ñande jaikuaase, o mejor dicho, heta mba'e jaikuaase, no? Ma'erãpa, por ejemplo, oĩ sufrimiento, mba'érepa, perdón, oĩ sufrimiento, ma'erãpa jaexisti, mba'érepa ñamano, mba'épa oikóta amo gotyove. Heta ñandepy'apy mba'éicha ikatu jakubri ñane necesidad cada diagua, mba'éicha ikatu javy'a ñane familia-pe, no? Jepe nde mitã gueteri oĩ heta cosa ndepy'apýva, ajépa. Bueno, la Biblia kiara oipytyvõma hetaiterei persona-pe oikuaa hag̃ua ko mba'e ha otras cosa avei. Péro ndépa repensa la Biblia ikatuha avei nepytyvõ ndéve? Che apensa que sí, porque alguna cosa aikuaáma la Bíbliagui. Ah, qué bueno. Bueno, ehechami pe ótra porandu. Ikatúpa la Biblia okontesta ñandéve umi mba'e jaikuaaséva? Bueno, oĩ porandu, por ejemplo, Mba'éichapa oñepyrũ va'ekue la vida? Será cierto umi mba'e ombo'éva ñandéve colegio-pe que ñande jaevoluciona va'ekue? Bueno, otra pregunta, mba'érepa ñaime ko'ápe? Otra cosa, mba'érepa osufri umi hénte inocente? Bueno, heta oĩ, ajépa? Péro la Biblia kiara ñanemokyre'ỹ ikatu haguéicha ñainvestiga ko'ã mba'e ha jatopa la respuesta, pórke oĩ la respuesta. Mba'épa nde ere? La próxima ikatu jahecha porandu dos. Mba'éichapa la Biblia ñanepytyvõ javy'a hag̃ua ko'ág̃ama voi? Incluso ikatu reinvita nde sýpe ñanemoirũ hag̃ua, péicha ha'e ikatu okonoce la Biblia nde rejapoháicha. Oĩma ha'éta chupe. Aguyje avei hermana Sabrina, avei hermana Kiara pende pártere, y oñentende porã avei. Ha jahechaháicha, los dos arrevisita, los dos temas arrevisita, pero idiferente'imi peteĩ mba'épe. Mba'érepa? Peteĩva omba'apo ki lección 15-pe, ha ko otro katu omba'apo lección 19-pe. Mba'épa he'i lección 19? Eg̃uahẽ umi nerendúva korasõpe. Mba'éicha ojapo ñande hermana? Bueno, he'i eipytyvõ umi nerendúvape ohechakuaa hag̃ua mba'érepa ojapo peteĩ mba'e. Pe mitãkuña he'ígui oñembo'eha. Ajépa, mba'éichapa ñande hermana oipytyvõ chupe? Ha'e he'i chupékuri oĩpa de acuerdo la Bíbliare, ajépa, nunca nomoñeñanduvéi chupe. Upévare he'i, eñeha'ãmbaite ani hag̃ua umi nerendúva opyta otĩ. Entonces, la icreencia noĩramo basada en la Biblia, jareko va'erã en cuenta kóva, ajépa, empatía. Upéva rangue opyta va'erã hikuái ikyre'ỹ ojapose hag̃ua opa ikatúva Jehovápe g̃uarã. Aguyjémante hermana peguereko haguére ko'ã lección en cuenta, péicha rupi rodisfruta con la misma tema, pero diferente asignación, diferente lección. Entonces jahechakuaáke ko libro iñimportanteterei ha jaipuru predicación-pe. Ko'ág̃a ohasáma la nervio tema estudiantil, pero opytáiti la última parte. Jaiko cristiano teéicha. Japurahéita pe cántico 143, poromokyre'ỹ ikatúramo peñembo'ymi hag̃ua. Pe título ha'e Ñamba'apo kyre'ỹme ha ñaha'arõ vy'apópe, basado en Romanos capítulo 8. Upéi jahasáta pe otra parte. Ko'ág̃a jareko pe tema umi mba'e ideprovéchota congregación-pe, pe título Jaguatákena Cristo pyporére, a cargo del hermano Gabriel Pizatel. Aproximadamente año 62, Cristo Jesús omano rire, apóstol Pedro pytu marangatu poguýpe ohaiva'ekue péicha iñermanokuérape. Jahekami pe primer carta de Pedro, capítulo 2, versículo 21. Segunda parte he'i. Segunda de Pedro, perdón, primera de Pedro 2.21. Porque Cristo jepe ohasa asy va'ekue penderehehápe ha oheja peẽme peteĩ ejemplo pesegi porã hag̃ua ha pejapo hag̃ua umi mba'e ha'e ojapo va'ekue. Ha pe asterisco he'i griégope peguata hag̃ua ipyporére. Mba'épa he'isera'e apóstol Pedro? Escrituras Griegas Cristianas-pe apóstol Pedro añoite oiporu pe ñe'ẽ ehémplo térã techapyrã. Oje'e griégo ñe'ẽme upéva he'iseha umi létra térã ta'anga ojeháiva peteĩ cuaderno-pe ikatu haguáicha umi escolar oñeha'ãmbaite okopia oihaichaite. Mba'épa he'ise jasegi peteĩ persóna pyporére? La Bíbliape ojeporu jave pe palávra oguata he'ise jepi umi mba'e ojapóva peteĩ persóna hekovépe. Upéicharõ, mba'épa he'ise jaguata Jesús pyporére? Upéva he'ise jaguata Jesús iñehémplo. Añetehápe, Jesús rekove kompletoite, entéro mba'e ha'e he'i ha ojapo va'ekue, ha'e peteĩ ehémplo ñandéve g̃uarã. Péro ikatu piko jasegi porã Jesús ehémplo ñane imperféktoramo jepe? Si, ikatu. Jaikuaa ningo ndaikatumo'ãiha jasegi Jesús ehémplo perféktamente. Péro jajapóramo opa ikatúva jasegi porã hag̃ua hapykuére, ñanekumplíta hína apóstol Juan he'i va'ekuépe Primera de Juan 2:6-pe. Jasegíta jaiko Cristo oiko haguéicha. Ha ñande kongregasión jajapo upéva. Ñande jajapo entéro ikatúva jasegi Cristo pypore ñande py'aite guive. Péro mba'épa jajapóva káda uno individualmente? Bueno, káda uno jaikuaa hína la respuesta. Eso es lo importante. Individualmente es lo que uno puede preguntarse. Péro mba'érepa jasegi va'erã Cristo Jesús pyporére ohasárõ pe tiémpo? Bueno, jasegíramo Cristo Jesús pyporére ñañemoag̃uivéta Jehováre ha ñande Ru yvagapegua ñandeguerohorýta. Revista Ñemañaha oporandu guaraníme mba'éichapa ikatu jasegi porã Cristo pypore. Ha'e, misma revista español-pe oporandu, ¿Cómo podemos seguir los pasos de Jesús fielmente? Bueno, jaikuaa Jesúspe ha'e hína peteĩ mba'e tekotevẽva jajapo continuadoite. Térã un proceso continuo. Oiméramo jepe jaservíma Jehovápe heta tiémpore, térã ramoiténte jasegi va'erã ñañeha'ã jaikuaa porã hag̃ua Jehovápe ha Ita'ýrape. Péro ikatu ñapensa, bueno, che aikuaa porã Jesús rekove. Sí, ikatu upéva. Péro Jehová ñanderayhu upévare ome'ẽ va'ekue umi irundy evangelio ñaha'anga Jesús rekove. Mba'éichapa ikatu jaiporu umi cuatro evangelio jasegi hag̃ua Cristo pyporére? Iporã ñaneporandu. Añeha'ãmbaitépa jareko estudio personal ha de familia de calidad? Ñanebeneficia porã hag̃ua umi cuatro evangelio, ndaha'éi jaleénte va'erã umíva, térã péicha péichante. No, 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 no. Primerorã ñaikotevẽ jajapo la ñembo'e japrepara hag̃ua ñane korasõre. Ñaikotevẽ avei ñanemotiémpo ikatu hag̃uáicha jastudia porã, jajepy'amongeta ñandepy'aite guive pe jaleévare. Iporãite, hermano-kuéra, ñanemandu'a ko'ã mba'e. Mba'érepa? Porque Jehová oha'arõ upéva ñandehegui. Por ejemplo, 3530 áño rasa, Jehová omondo va'ekue ko'ã mba'e Josuépe. Jahekami pe primer capítulo. Josué 1. Josué 1:8. Jehová omondo Josuépe péicha. Siémpre reñe'ẽ va'erã umi mba'e ojeskrivívare ko lívro de la léipe. Elee ha ejepy'amongeta va'erã hese ára ha pyhare. Mba'éichapa ikatu jajapo upéva térãpa jasegi ko konsého Jehová ome'ẽ va'ekue isiervokuéra, isiérvo Josuépe? Ikatu jaiporu ñane imahinasión jaleévo umi rreláto. Ñapensa upe jaleévare ikatu haguéicha jahecha, ñahendu ha ñañandu umi mba'e oiko va'ekue. Upearã ikatu ñaneinvestiga umi puvlikasión ove'évape ñandéve Jehová organisasión. Ñaanalisa umi mba'e oiko va'ekue pe rreláto mboyve ha upe rire. Jaheka informasión oñeñe'ẽva oñeñe'ẽvéva umi persóna, lugár oĩvare upe rreláto. Ñakompara, por ehémplo, umi mba'e jaestudiáva hína umi ótro lívro omombe'úvare avei el mísmo rreláto. Sapy'ánte peteĩ lívrope omombe'u peteĩ mba'e iñinteresantetereíva umi ótro lívro nomombe'úiva. Upe rire ñamoĩ en práctica umi mba'e ñaaprendéva umi rrelátogui. Jastudia porã rire peteĩ rreláto oñe'ẽva Jesúsre, ñañeporandu, Mba'épa aaprende ko rrelátogui ikatúva amoĩ en práctica che rekovépe? Mba'éichapa ikatu aiporu ko rreláto aipytyvõ hag̃ua umi rapichakuérape? Buenas preguntas, verdad? Pero jasegi hermanokuéra ha jalemi pe mismo libro, pe mismo capítulo ha avei pe mismo versículo. Josué 1.8 he'i péicha, Siémpre reñe'ẽ va'erã umi mba'e ojeskrivívare ko lívro de la léipe, elee ha ejepy'amongeta va'erã hese ára ha pyhare. Ojapóramo péicha, Josué, dice, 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 dijo Jehová, ikatu haguéicha ejapopaite umi mba'e oĩva pype. Entonces, mba'érepa ha'e tekotevẽ va'ekue olee va'ekue la léi ára ha pyhare ojapo haguáicha la léi he'íva. Mba'érepa Jehová omondo va'ekue ko'ã mba'e Josuépe? Bueno, opakuévo pe versíkulo he'i, ha'e ojapóvare ko'ã mba'e, dice, péicha, péicha resẽ porãta umi mba'e rejapóvape ha nearandúta. Jajapóramo péicha, jasegíramo ko konsého Jehová ome'ẽ va'ekue Josuépe, ñaime preparádo jaguata Cristo pypore toiko la oikóva. Ñapensamíntena, hermanokuéra, ko'ã ehémplo. Umi hermano ohasava'ekue la Alemania nazi, umi campo de concentración, umi hermanokuéra ohasa 20 año ári talando árboles en Siberia, 40 térã 50 grados bajo cero. Umi hermano ohasava'ekue 20 año ári prisión España-pe. Umi hermano, por ejemplo, Grecia, Italia, ha 2000 hermano ári Argentina, rohasava'ekue 3 año guive 8 año peve cárcel-pe. Ha umi hermano ñane tiempo-pe, la guerra en Ucrania, hermano en Eritrea, Singapur, avei la misma Rusia ko tiempo-pe. ¿Por qué ha'ekuéra ikatu ombohovái va'ekue ko'ã situación térã ombohováiva ko situación ñane tiempo-pe? Porque ha'ekuéra ojeprepara, ojeprepara hag̃ua ohasa la situación ivaíva. Peteĩ ñe'ẽnga conocido, he'i guaraníme avei castellano. Cada uno jaikuaa moõpa ñandejopy pe sapatu. Ajépa. Bueno, cada uno jaikuaa la calidad de nuestro estudio personal ha de familia jarekóva. Ára ha ára jahecha hína mba'éichapa Jehová ñandekuida ha ñanemombarete ijespíritu rupive. Pero, pero avei ha'e oha'arõ ñandehegui jareko estudio personal ha de familia de calidad. De calidad. Jaservi chupe hekoitépe. Jajapókena ikatúva, ikatúva guive, ñaha'anga porã hag̃ua Jesúspe. Ha ani ñanderesarái ñañeha'ãmbaitéramo jaguata ipyporére, ñanembaretevetaha jagueropu'aka hag̃ua ipahaite peve. Taha'e ko múndo aña oñehundi peve térã ñamano meve. Ndajaikuaái mba'e ra'épa oikóta, péro jaikuaa porã Jehová ñanderovasataha opa árare ñaha'angáramo Cristo Jesús pyporére. Aguyje avei hermano Gabriel Pisatelli ko pártere. Ko'ág̃a jaha ñahendúta pe discurso ñande hermano Ariel ojapóta ñandéve, jajeroviákena ha ani jaduda. Ñahendúta chupe. Bueno, ñahendu mboyve pe discurso ko reunión pegua, aprovechase la oportunidad pomomaiteívo, rovy'aiterei roimévo penendive, roñeñandu ógape roguahẽramovaicha, ajépa, porque Heta mba'e oremandu'a ko'ã ko lugáre ha penderehe avei. Así que roagradece Jehovápe roreko rupi la oportunidad rohasáva penendive una semana ko vuéltape ha la visita completa ja'e chupe, no? Por fin, 3 años jepéma y bueno, ikatúma ñakomparti una semana completa de actividad. Seguramente los arreglos ojejapóva ñanemokyre'ỹta, ajépa ome'ẽta ñandéve la fuerza ñaikotevẽva jasegi hag̃ua tenonde gotyo, gracias a la bendición de Jehová. Ha aprovecha avei la oportunidad agradecevo pe cuerpo de anciano-pe, pejapo rupi arreglo a cada visita-pe pejadapta haguére umi cambio ojapóvare. Cada visita algo ipyahúva oĩ, así que peẽ katupyrýme pejadapta. Así que muchas gracias la esfuerzo pejapóvare. Ha avei poagradece por adelantado enterovetévape, porque roĩ seguro peapoyataha la visita siempre pejapoháicha. Ha roikuaa que upearã tekotevẽ muchas veces jajapo cambio la ñande rutina, ñande horario, ha heta mba'e ñaacomodava'erã. Así que muchas gracias peime rupi dispuesto pejapóvo. Péicha rupi ikatúta ñañomokyre'ỹ ha ñakomparti ko semánape, que gracias al arreglo de Jehová ñanemokyre'ỹta. Pero mba'épa peje jarrepasa'imíramo péicha rapidito, no? Umi arreglo jajapóva. La idea hína que jajeprepara, japrepara la ñane korasõ, jaikuaávo moõitépa japredikáta, mba'e discurso-pa ñahendúta ha umícha, no? Mba'éichatapa hína la semana. Ñañepyrũta jarrepasa los arreglos de predicación. Jarrepasáta solamente los horarios. Anga pende grupo de WhatsApp oñemoĩta los lugares, no? Así jarekove tiempo upe rire pe discurso-pe g̃uarã. Y los horarios y sencillo, ñanemandu'a hag̃uáicha. Por la mañana, de miércoles a sábado, jajotopáta a las 9:30. ¿Sí? Miércoles, jueves, viernes y sábado, 9:30. Y por la tarde, miércoles, jueves y viernes a las 5. Sencillo, ¿eh? Así que 9:30 y 5 por la tarde. Mba'érehepa ñañe'ẽta pe reunión japredika hag̃uáme? Bueno, seguramente javy'ákuri ñahendúvo pe anuncio he'íva ikatúmaha ñasẽ japredika ogaha rupi, no? Después de 2 años javy'aitereíkuri. Pero ko'ág̃a ñasẽvo ikatu ñañeme'ẽ en cuenta algunas cosas okambia hague ñandehegui pe pandemia-pe. La situación familiar, la salud, o ñañenfrenta diferente desafío-pe ajépa japredikávo ogaha rupi. Bueno, mba'éichapa los principios bíblicos ikatu ñanepytyvõ ñambohovái porã hag̃ua péa pe desafío oñepresenta ñandéve? Pévare ñañe'ẽta pe semánape, no? Jahecháta oñondive algunos principios bíblicos, ejemplo, ikatúva ñanepytyvõ upearã. Jepivegúaicha jarekóta avei la reunión con los precursores, taha'e regular como auxiliar, ko vuéltape día sábado a las 4 de la tarde, ko'ápe pe Salón del Reino-pe, ¿sí? Así que aníke penderesarái, sábado 4 de la tarde pe Salón del Reino-pe, precursores, auxiliares y regulares peime invitado. Pe reunión-pe jahecháta mba'éichapa ikatu japredikave peteĩ forma-pe ha'éva hína la predicación informal. Toda la reunión upévare ñañe'ẽta, la predicación informal-re, mba'éichapa ikatu ñamehora o japrogresa péa pe faceta de predicación-pe. Y el día viernes a las 7 de la tarde, 19 horas, en la casa del hermano Gabriel Pisatelli, jarekóta la reunión con los ancianos y siervos ministeriales, viernes 19 horas. Ko vuéltape la reunión de precursores y la reunión de ancianos y siervos ministeriales oreko peteĩ mba'e en común. La ibosquejo henyhẽte pregúntagui. Hetaiterei oreko, así que pejúna peparticipa hag̃uáicha, porque péicha igústota la reunión entero japarticiparõ ha ñakompartirõ las ideas. Y hemby ñandéve jarepasa hag̃ua la reunión de fin de semana, jarekóta ág̃a domingo a las 10 de la mañana. Primerorã ñahendúta peteĩ discurso público hérava Mba'épa he'ise jajerovia añete ha mba'éichapa jahechauka upéva. Ikatu jaipuru ajépa pe porandu ñainvita hag̃uáicha ñane vecino, amigo, familia, ñanemoirũ hag̃ua pe reunión-pe. Mba'épa he'ise jajerovia añete ha mba'éichapa jahechauka upéva. Péa pe discurso-pe ñambohováita peteĩ porandu iñinteresánteva. Por ejemplo, ikatúpa peteĩ persona oikuaa ramóva Jehovápe oñepyrũ ramóva ostudia ohechauka ojeroviaha hese? Bueno, péva pe pregunta oñembohováita pe, pe discurso-pe, ne? Así que, bueno, ikatu ja ñainvita enterovetéape. Ha ñahesa'ỹijo rire oñondive pe revista Ñemañaha, el último discurso de servicio de la semana hérava Jehová ñanepytyvõta jaipuru porã hag̃ua ñande capacidad. Oiméramo alguna vez ñañeñandu o ñapensa ndarekoiha mba'eve jaofrece hag̃uáicha Jehovápe o la ñane circunstancia nome'ẽiha ñandéve eh, jaservi porã hag̃uáicha chupe ha ha'etévaicha umi otro sí orekóva la posibilidad ajépa oservi porã hag̃uáicha Ñandejárape. Bueno, péa pe discurso ikatu ñanemokyre'ỹ jahecháta mba'éichapa Jehová ñanderecha ñandéve cada uno-pe ha mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ jaservi porã hag̃uáicha chupe taha'e ha'eháicha la situación eh, jaguerekóva. Así que bueno, péicha opáta avei la semana eh, jahasátava oñondive. Muy bien, ja'éma haguéicha henyhẽte arreglo ha actividad-gui, ajépa la, la semana ha tuicha ñanemokyre'ỹta. Mba'épa peje ko'ág̃a ñañepyrũrõ jahecha pe discurso ko reunión peguáva? La itéma he'i, Jajeroviákena ha ani jaduda. Iñinteresante, pero odepende mávarepa ñañe'ẽ hína. Ajépa? Ñapensami. Kua ko año 2023-pe jarekóta elección. Ha la político-kuéra heta promesa ojapóta. Mba'épa peje? Ikatúpa jajerovia hesekuéra? Ajépa la ohechaukávare hikuái? Eh, ohechauka ndaikatúiha ojejerovia hesekuéra la ojapóvare, ajépa la nokumplíri la ipromésa, oñotraisiona ojupe, ijapu, ndaikatúi jajerovia hesekuéra. Péro ñañe'ẽrõ Jehováre, ha upéva si okambia ñande la situasión, ajépa? Ha hese si ikatu jajerovia. De hecho, entéro ñaĩ seguro ha'e omoañetetaha la ipromésa ha ome'ẽtaha ñande la oportunida jaikóvo peteĩ múndo pyahúpe, oĩtahápe py'aguapy, vy'a ha jaikotaha pára siémpre. Ni michĩmi ndajadudái. Ha hústamente upéva he'i Jesucristo jajapo va'erã. Jahechamína pe Jesucristo he'íva. Che moirũmi jalee hag̃ua pe he'íva Mateo capítulo 21, versículo 21 y 22. Mateo capítulo 21, versículo 21 y 22. He'i upéicha. Jesús katu okontesta chupekuéra, Añetehápe ha'e peẽme, pejeroviárõ ha ndapedudáirõ, peẽ avei pejapóta che ajapo va'ekue ha ndaha'éi upévante, pejéta avei ko montáñape, Epu'ã ha tereho jeity pe márpe, ha katuete oikóta upéva. Ha pejeroviáramo, enterove mba'e pejeruréva peñembo'e jave, oñeme'ẽta peẽme. Bueno, ko'ápe jahecha la Jesucristo he'íva, he'i ñandéve jajerovia va'erãha ha ni michĩmi ndajadudái va'erã. Ajépa? Péro pe versículo 21 oreko peteĩ detalle iñinteresánteva. Pehechápa mba'épa he'i Jesucristo oñepyrũvo? He'i añetehápe ha'e peẽme. Tres palabras, ajépa? Péro pe hebréope, pe idioma Jesucristo oñe'ẽ hague, una sola palabra hína. Oñembohasa hag̃ua la guaraníme tres palabra ojepuru, péro Jesucristo una sola palabra he'i. Ha la iñinteresántea hína ke ñande jaikuaa péa pe palabra oĩramo jepe hebréope. Ha no solamente jaikuaa, sino ke jaipuru meme. Mba'e palábrapa upéva? La palabra hebrea amén. Upéva la Jesucristo he'íva. Ajépa jaipuru jepi ñamohu'ãvo la ñane ñembo'e. Pero la iñextráñova hína ko'ápe que Jesucristo noñembo'éi hína la itúvape. Ha ni siquiera he'i upéva omohu'ãvo la he'íva sino oñepyrũvo. Mba'e sentídopa oreko la palabra amén péicha ojepurúrõ hebréope? Bueno, ojepuru la palabra amén eh, péicha kua ko sentídope o ojasegura hag̃uáicha la he'íva upe rire la persona katuete oñekumplitaha. Ha'e oĩ seguro añeteha la he'íva upe rire. Upéicharõ, La Jesucristo ni michĩmi ndodudái Jehová ombohovaitaha ñandéve ñane ñembo'e, ha upévare he'i ñandéve avei jajerovia hag̃ua upéva rehe. Ha oasegura hag̃uáicha upéva oipuru avei peteĩ ehémplo. Péichapa pe ehémplo Jesucristo oipurúva? He'i ke ñande jajeroviárõ Jehováre, ikatutaha ja'e peteĩ montáñape jepe opu'ã hag̃ua ha ojeity pe márpe, ha ojapotaha upéva, upéva oikóta. Impresionante. Ajépa? Péro ikatu ñañeporandu, ha ma'erãpa che ajaposéta upéva? Ha'etévaicha la naisentídoiva, ajépa? Mba'érepa jajeruréta Jehovápe peteĩ montáña opu'ã hag̃ua ha ojeity pe márpe? Péro mba'épa oikóta ñande ñambojojárõ pe montáña peteĩ provléma tuicha jaguerekóvare? Ha tuichaiterei rupi ha'etévaicha peteĩ montáña, pórke ipohýi ijyvate ha ndaikatúi ajépa ni sikiéra ñamomýi chupe, pórke tuichaiterei péva pe provléma ipohýiva. Bueno, upépe si isentído, ajépa pe ñande jajerurea Jehovápe. Ñamoĩ chupe ñande jarekoha peteĩ mba'e ñandepy'apýva, ijetu'uetereíva, ha ñañembo'e Jehovápe ha'e ñanepytyvõ hag̃ua ha ha'etévaicha péva pe provléma ohórõ ñandehegui. Ha upéva si ñaneinteresa, ajépa. Upévare Jesucristo he'i upe rire, pe, pe ehémplo rire, ñande jajeroviárõ Jehováre, Opa mba'e ñande jajeruréva chupe ñane ñembo'épe, oñeme'ẽtaha ñandéve. Jehová ohendu ñane ñembo'e, ñanepytyvõ ha ombohovái ñandéve. Péa impresionante avei, ajépa peichagua Dios ñande jaguereko. Ha ko'ág̃a ñantende ndaha'éi hína solamente promesa amo gotyove g̃uarã pe Jehová ojapóva ñandéve, sino que ko tiémpope g̃uarã avei. Natekotevẽi ñande ñaha'arõ pe múndo pyahu jahecha hag̃ua mba'éichapa Jehová okumpli la ipromésa ha ndaijapúiha, síno ke ko'ág̃ama voi ikatu ñakomprova. Ajépa? Mba'éichapa Jehová ombohovái ñandéve ñane ñembo'e ha ñanepytyvõ ijetu'u jave la situasión ha ñanemoirũ péva pe provléma ñande jaguerekóvape. Mba'épa peje ñantende porã hag̃uáicha kóa ko punto, pe punto principal, pe discurso oguerekóva, jahecháramo algunos ejemplos, situaciones ikatúva ñande jaguereko ñambohovái ko'ág̃ama voi, ha jahecha mba'e promésapa Jehová ojapo ñandéve káda kásope, mba'érepa ikatu ñande ñaĩ seguro ha'e okumplitaha upéva, hasta ikatu jahecha mba'épa jajapokuaa ñamombareteve hag̃uáicha ñande jerovia. Por ejemplo, jahechami peteĩ mba'e ijetu'úva ikatúva alguno ombohovái hína ko'ág̃ama voi. Jahána jalee Primera a los Corintios capítulo 10 versículo 13. La idea hína que jaleekuévo pe versículo, ñañeha'ã jatopa hag̃uáicha primerorã pe problema, ajépa la situación ijetu'úva ikatúva jaguereko. Primera a los Corintios capítulo 10 versículo 13. He'i upéicha. Umi tentasión peẽ pehasáva oñepresenta avei entéro umi ótro héntepe. Péro Ñandejára siémpre okumpli la he'íva, ha ha'e ndohejamo'ãi pehasa mba'eve ndaikatumo'ãiva peaguanta. Upéva rangue, pehasa jave peteĩ mba'e ijetu'úva, penepytyvõta pesẽ hag̃ua upe situasióngui ha peaguanta hag̃ua. Mba'e provlémarepa oñeñe'ẽ hína ko'ápe ikatúva petopa? Ha la tentasión. Péva hína pe provléma. Ha ñarrekonose va'erã ke ñane imperfékto rupi ikatu hína péva ñandeafekta enterovetévape, ajépa. Porque ikatu jareko peteĩ mba'e ñandestiravéva, ñande, ñandestiráva jaikuaáramo jepe ivaíha, ajépa. Pero jajecha muchas veces en tentación. Péicha oikórõ ñanderehe jaikuaa ke he'iháicha pe texto, entéro umi ótro héntepe avei oñepresenta peichagua situación. Péro la ñaneinteresavéva ñandéve ko'ág̃a, mba'e promésapa Jehová ojapo? Ha pe apóstol Pablo he'i ñandéve ko'ápe, ajépa? Primero, oasegura ñandéve Jehová siémpre okumpliha la he'íva. Ha upe rire ou la ipromésa, he'i ha'e ndohejamo'ãiha jahasa mba'eve ndaikatumo'ãiva ñaaguanta. Péro, mba'épa he'ise péa pe promésa Jehová ojapóva ñandéve? He'isépa, por ehémplo, ke Jehová ánte ke pe provléma oñepyrũ, Ha'e otantea upéva oikuaa hag̃ua ñande ikatútapa ñaaguanta. Ha ha'e odesidi opensáramo si péa si ikatúta oaguanta. Upéicharõ ha'e opermiti oiko péa pe provléma. Péro Jehová he'írõ no, péa ijetu'ueterei, noaguantamo'ãi ijetu'ueterei rupi. Upéicharõ ha'e nopermitíri pe provléma oiko. He'isépa upéva? Nahániri, ni mba'evéicharõ. Mba'érepa ja'ekuaa nde nde'iseiha upéva? Pórke kóa ko versíkulope oñemombe'u ñandéve mba'épa Jehová ojapo ñande jahasa aja pe, pe provléma. Ndaha'éi pe provléma oñepyrũ mboyve, síno jahasa aja pe provléma. Ha Jehová he'i ñandéve ha'e ndohejamo'ãi ñande jahasa mba'eve ndaikatumo'ãiva ñaaguanta. Mba'érepa he'i upéva? Ha pórke la promésa de Jehová hína ke ha'e ome'ẽtaha ñandéve la ñaikotevẽva ñambohovái porã hag̃uáicha pe provléma jaguerekóva. Ha oiméramo ofalta ñandéve álgo, taha'e fe, arandu, taha'e ha'éva pe ikatu ofalta ñandéve, ha'e ome'ẽta ñandéve péva ñaaguanta hag̃uáicha. Mba'érepa ñande ñaĩkuaa segúro Jehová okumplitaha péa pe promésa? Ha pórke ha'e ñandekuaa porãiterei káda únope ñandéve. Ñane mitã guive ñandekuaáma. Ha'e oikuaa umi mba'e ñande jahasáva ñane mitãme, mba'éichapa jakakuaa, mba'éichapa ñandeafekta la imperfeksión, el pekádo, mba'eichagua kualida ivaíva jaguereko káda uno ñande ñane personalidápe. Oikuaa moõitépa ikangy ñande jerovia, mba'épa ñaikotevẽ, ñandekuaa enterovetépe en detalle. Upéicharamo, ha'e ikatu oikuaa mba'épa ofalta ñandéve ñambohovái hag̃ua algúna situasión ikatu oñepresenta ñandéve. Ha la ipromésa hína ke upéva ome'ẽta. Pórke ha'e oikuaa porãiterei la ofaltáva ñandéve mba'épa ñande ñaikotevẽ. Ajépa javy'aiterei jaikuaa rupi peichagua Dios, pe Túva ajépa jaguerekóva, oĩva siémpre dispuésto ñanepytyvõvo ome'ẽvo ñandéve pe ñaikotevẽva. Péro la pregúnta hína, ha mba'épa ñande ikatu jajapo ñamombareteve hag̃uáicha ñande jerovia? Ha ko'ápe jahecháta tres mba'e ikatúva ñanepytyvõ. Káda provléma jahechátavape, jahecháta las mísmas tres kósa ikatúva ñanepytyvõ. Ha ko'ãva hína, pe ñembo'e, pe estúdio ha pe jepy'amongeta. Ko'ã tres mba'e ikatu ñanepytyvõ ñaenfrenta hag̃uáicha oimeraẽ provléma o situasión ijetu'u oñepresentáva ñandéve. Por ehémplo, kóa ko kásope ñaenfrentávo tentasión, mba'éichapa pe ñembo'e ikatu ñanepytyvõ? Ñapensamína pévare. Ja'éma haguéicha Jehová ñandekuaa porãiterei ajépa. Oikuaa mba'éichapa ñandeafekta el pekádo, mba'eichaguápa hína ñande personalida, moõitépa ikangy ñande jerovia. Péro la pregúnta hína, a ñande jajekuaápa ñandejupe? Jajekuaa porãpa? Jaikuaápa ñande mba'éichapa pe pekádo ñandeafekta, mba'e defékto de personalidápa jaguereko, moõitépa ikangy ñande jerovia, mba'épa ñaikotevẽ ñaenfrenta hag̃uáicha la pruéva jaguerekóva? Ajépa sapy'ánte ijetu'u ñandéve ñarrekonose hag̃uáicha péa pe debilida jaguerekóva ha moõitépa ikangy la ñande jerovia ha umícha. Bueno, ikatu jajerure Jehovápe ñanepytyvõ hag̃ua péa pe púntope. Ha'e ñanepytyvõrõ ikatúta jajecha ha'e ñanderechaháicha ha jaikuaa mba'épa tekotevẽ ñakambia ñaĩve hag̃uáicha preparádo ñaenfrenta hag̃ua péa pe situasión jaguerekóva. Ha una ves ke jatopa algúna kósa tekotevẽhápe ñakambia o ñamehora, péa pe moménto jajapo hag̃uáicha umi ótro dos mba'e ikatúva ñanepytyvõ. Jastudia péa pe témare, ñaanalisa por ehémplo pe kualida ofaltáva ñandéve, mba'éichapa upéva ojekultiva, mba'épa ikatu jajapo ñamoheñói hag̃uáicha la ñande personalidápe ha jajepy'amongetárõ péa pe informasión rehe ñaĩvéta preparádo ág̃a ótra vuéltape g̃uarã, ajépa, ñaenfrenta porã hag̃uáicha péa pe tentasión ikatúva oñepresenta ñandéve. Péro bueno, ndaha'éi hína solamente péa pe provléma ikatúva ko'ág̃a jaguereko hetaitereive jareko, ajépa. Por ehémplo, jahechami ótra situasión ijetu'úva ikatu oñepresenta ñandéve. Jahána jalee Lucas capítulo 12, versículos 11 y 12. Ha la misma idea hína. Primero, ñañeha'ãke oñondive jatopa hag̃uáicha pe problema o la situación ijetu'úva ikatúva oñepresenta ñandéve. Ha según pe Lucas 12, 11 y 12 he'íva. He'i upéicha. Pendegueraha jave hikuái umi sinagógape, térã umi governánte ha autorida renondépe, ani pejepy'apy ndapeikuaáirõ g̃uarã mba'épa pejéta peñedefende hag̃ua, térã mba'éichapa peñe'ẽta. Upe moméntope, pe espíritu sánto penembo'éta umi mba'e peje va'erã. Mba'e provlémarepa ko'ápe oñeñe'ẽ hína? Ha la persecución rehe oĩrõ umi oñemoĩva ñanderehe. Ajépa? Ha péva añetehápe ijetu'u. El problema hína jarekórõ umi oñemoĩva ñanderehe ke ikatu jakyhyje chuguikuéra, ajépa? Ñanemongyhyje péva pe prueba. Ha justamente upéva la dificultad ikatúva jaguereko. Ñande jaikuaaháicha ikatu péa literalmente oñekumpli ñanderehe, ajépa? Peichahágui ikatu oñepyrũ peteĩ persecución ha ñandegueraha pe umi gobernante renondépe. Péa ikatu oiko. Ndoikóiramo jepe ikatu lo mismo jareko péa pe prueba, ajépa? Umi oñemoĩva ñanderehe. Por ejemplo, algunos hermanos por año oreko umi oñemoĩva hesekuéra hogapýpe jepe. Porque la ifamilia dividido hína, ajépa? Tembireko, la iména ndaha'éi testigo, oñeopone hese ha umícha, ha ijetu'u voi. Térã ñapensa avei la ñane hermanitokuérare, umi mitã, mitãrusukuéra rehe. Mba'eichagua pruébapa oreko hikuái ijeskuelahápe, ajépa oĩrõ ojeburláva hesekuéra, térã umi maestro, profesor jepe ombo'éva kósa oĩva kontrário pe Jehová he'íva ha ojopyetereíva chupekuéra, ajépa? Ko'ã ko témape oenfrenta hikuái diferente situación ijetu'úvanga. Térãpa ikatu ñande avei ñande trabajohápe jareko peichagua mba'e umícha, ajépa entéro ñaenfrenta ojareko umi oñemoĩva ñanderehe. Péro mba'e promésapa Jehová ome'ẽ ñandéve oiméramo ñaenfrenta hína ko'ág̃ama péa pe situasión? Bueno, he'i upe moméntope pe espíritu sánto rupive Jehová ohechaukáta ñandéve mba'éichapa ikatu ñambohovái la situasión. Mba'érepa ñande jajeroviakuaa Jehová ojapotaha upéva ha ikatutaha ñambohovái porã pe provléma jaguerekóva? Ñapensami pévare, taha'e ha'éva la persóna oñemoĩva ñanderehe, Jehová ipoderosove chugui. Ajépa, ndaipóri ipoderosovéva Jehovágui. Así ke Jehová ipoderosove la ñane enemigokuéragui. Upéicharamo, Jehová oĩrõ ñanendive, máguipa jakyhyjéta? La Biblia voi he'i, ajépa. Ndajakyhyjemo'ãi. Jehová ñanemombaretéta, ha'e ñanepytyvõta. Pórke ipoderóso. Péro mba'épa ikatu ñande jajapo ñamombareteve hag̃uáicha ñane ñande fe, ñande jerovia? Mba'éichapa, por ehémplo, pe ñembo'e ikatu ñanepytyvõ kóva ko kásope? Bueno, oiméramo jareko peteĩ oñemoĩva ñanderehe ha jakyhyje chugui o pe situasión ikatúvagui oñepresenta, ikatu ñañembo'évo Jehovápe ñañesinsera hendive. Ha directamente ja'e Jehovápe mba'éguipa jakyhyje, máguipa jakyhyje, mba'épa ñandepy'apy. Ha mba'érepa upéva ijetu'u ñandéve, mba'épa ñaikotevẽ, ñañesinsera hendive ñembo'épe. Ha ha'e katuete ñanepytyvõta. Ha upe rire, una vez que ya jarekóma identificado pe problema, mba'éguipa jakyhyje, mba'épa ñandepy'apy, ñañepyrũ jaestudia. Ikatu, por ejemplo, jaheka la Bíbliape algún ejemplo ohechauka ñandéve Jehová siempre oipytyvõ hague la isiervokuérape ohasa asýrõ guare, o orekórõ umi oñemoĩva hesekuéra, mba'épa Jehová ojapo osalvávo chupekuéra pe situasión ijetu'úvagui. Hetaiterei ejemplo jareko la Bíbliape, ajépa ikatu jaiporavo pe ñandegustavéva ñandéve ha en detalle jaestudia ha ñanohẽ chugui diferente lección. Péva ikatu ohechauka ñandéve Mba'épa Jehová ikatu oha'arõ ñandehegui ñaĩrõ péva pe situasiónpe? avei mba'épa ñande ñaha'arõkuaa Jehovágui ha pe ajúda ha'e ikatúva ome'ẽ ñandéve ha umícha. Jajepy'amongetárõ péa pe rreláto jastudiáre, katuete upéva ñanemombaretevéta, ñandembopy'aguasúta, ikatu hag̃uáicha py'aguasúpe ñambohovái pe persekusión jaguerekóva, ajépa, ha ndajakyhyjemo'ãvéiva. Péro lastimosamente ndaha'éi hína solamente ko'ã dos problema ikatúva jaguereko, ja'éma haguéicha, hetaitereive mba'e oĩ. Jahechána ótro, péva ijetu'u añete avei. Jaleemi pe he'íva Salmo cien, eh, perdón, Salmo 41, 3. Salmo 41, 3. Jahechami mba'e problémarepa oñeñe'ẽ ko'ápe. Ha mba'e promésapa Jehová ojapo. Salmo 41, 3 he'i. Oúramo hasyete ha opyta tupápe, Ñandejára ndohejamo'ãi chupe. Ñandejára okonsoláta ha oñangarekóta hese. Mba'e provlémarepa upéicharõ ko'ápe oñeñe'ẽ? Ha la enfermedáre. Ha enterovetévape ikatu peichahágui ñandejagarra peteĩ enfermeda ijetu'úva. Ajépa? Ha ojehecha jepi mba'éichapa la ermanokuéra ombohovái hína péa pe situasión. Eh, mba'érepa péa ijetu'u? Pórke ijetu'úramo la enfermeda cha ikatúma jaikuaa mba'épa oikóta ñandehegui amáke la enfermeda oavansave ohóvo. Ha péva ikatu ñandepy'apy. Ajépa? Hasta ikatu ñañeporandu oĩnepa algún tratamiento oikóva, oĩ rire ikatútava japaga hese térãpa hepyeterei, ojejapónepa péa pe paíspe o jahárã otro lugárpe ñakonsegi hag̃uáicha. Ha bueno, heta mba'e ijetu'úva ñambohovái péicha ñandejarrárõ peteĩ enfermeda ijetu'úva, ajépa. Ótro ermáno katu oreko ótra difikulta kóva ko púntope. Ndaha'éi ha'e hína la hasýva, hasykatúva, síno ke peteĩ ihénte, ifamília, ha oñangareko va'erã hese. Oĩ ermáno o ermána por áño, por dékada oñangarekóva peteĩ ihénte hasýva rehe. Ha ikatu ikane'õ hikuái o oipy'apy avei péa pe pe témare ha umícha ijetu'u avei péa pe situasión, ajépa? Ikatu naitiémpo guasúi ótra kósa ojapo hag̃uáicha ha umícha. Péro mba'e promésapa Jehová ome'ẽ ñandéve, ojapo ñandéve jahasáramo kóa ko situasión rupi? Ja, jaleéma haguéicha ko'ápe Salmo 41, 3-pe, Jehová he'i ñandéve ke opytataha ñanendive ñande rupápe jepe, he'i. Ñanemoirũta péa pe situasiónpe. He'i ke nañanderejareimo'ãi ñanekonsolataha, oñangarekotaha ñanderehe. Mba'érepa ñande ikatu ñaĩ segúro Jehová okumplitaha péa pe promésa? Ha pórke jaikuaa mba'eichaguápa Jehová ha las kualidades ha'e oguerekóva. Ha umichagua kualida omomýita chupe pe ojapo hag̃uáicha. Ñande jaikuaaháicha hasyeterei chupe ohechávo peteĩ isiérvo ifiélva ajépa osufriha hína pe enfermeda káusa rehe. Hasy añete chupe la ikorasõme. Ha Jesucristo oĩrõ guare ko yvy ape ári ohechauka ñandéve upeichaha. Por ejemplo, un detalle iñinteresánteva, omonguera mboyve peteĩ persónape Jesucristo he'i la Biblia que osuspira cada que ojapo ajépa. Mba'épa ohechauka ñandéve péa pe suspiro? Que Jesúspe avei hasy ohechávo la persona osufriha hína. Upéicharamo, oimérõ ñandejagarra ñandéve péa pe enfermeda o peteĩ ñane héntepe, ikatu ñañeimagina Jehová osufriha hína ñanendive, upéva omomýita chupe ñanemoirũvo, ñanepytyvõvo, ñanekonsolávo, ñanemombaretéta ñambohovái hag̃ua péa pe situasión. Ha mba'épa ikatu jajerure Jehovápe ñañembo'évo chupe, oiméramo péa otoka ñandéve? Ha por ejemplo, ikatu jajerure Jehovápe ayuda jatopa hag̃uáicha peteĩ tratamiento oikótava, o omoarandu hag̃uáicha umi doctor-kuérape otopa hag̃uáicha péa pe tratamiento ñaikotevẽva. Térãpa ikatu jajerure chupe péa pe versículo he'iháicha consuelo, esperanza, ñanepytyvõ hag̃ua jareko hag̃uáicha peteĩ pensamiento positivo, una actitud positiva ñaenfrenta hag̃uáicha pe situación, ñapensa hag̃ua pe promesa ha'e ojapóvare ñandéve jaikotaha peteĩ mundo ndaiporiveimahápe enfermedad ha umícha. Katuete Jehová ombohováita ñandéve ñane ñembo'e. Ha la Jehová organización ame'ẽ ñandéve diferente ayuda jastuda hag̃uáicha o jatopa hag̃uáicha consejo o guía ñaikotevẽva jahasávo péa pe situación ijetu'úva rupi. Jahechamína peteĩ ayuda ikatúva ideprovécho ñandéve. Ha'éva hína la página jw.org. Pe página JW oreko una sección preparada upearã. Jahecháta español-pe porque, bueno, guaraníme avei oĩ, pero sa'ive umi artículo oĩva. Ikatu lo mismo ja, jasegi ha jaheka guaraníme, pero jahekáramo karaiñe'ẽme español-pe hetaiterevi artículo eh, jatopáta. Jatopa hag̃uáicha péa pe parte jahava'erã he'ihápe Enseñanza Bíblica, amo la página JW-pe. Ha upéi jaikeva'erã he'ihápe Felicidad y Paz Interior. Upépe jareko peteĩ sección he'íva Salud Física y Mental. Ha péa pe sección oñe'ẽ ñande salúre. Hetaiterei artículo jareko upépe. Seguramente jatopáta alguno ñanepytyvõtava. Taha'e ome'ẽ rupi algún consejo práctico o ñanemoarandu peteĩ mba'épe o ñanekonsola, ome'ẽ ñandéve esperanza, jepe otokárõ ñandéve jakuida hag̃ua, ñañangareko hag̃ua peteĩ hasývare, upévare oñeñe'ẽ avei ha jareko diferente consejo ikatúva ñanepytyvõ. Mba'épa upéicharõ ikatu jajapo? Ñañembo'e rire Jehovápe, jaike péa pe sección-pe ha jaheka información ikatúva ñanepytyvõ. Seguramente jatopáta algo ñanemokyre'ỹva o ñandeguiáva ñandéve ñaenfrenta hag̃uáicha pe problema. Pero bueno, lastimosamente ndaha'éi péva avei la única cosa ikatúva ñandeafecta. Jahechamína pe último problema, eh, jahechátava péa pe discurso-pe, no? Hetaitereive ikatu jareko, pero naitiémpoi ja, jaestudiapa hag̃uáicha, no? Pero jahechamína péva, porque seguramente ñandeafecta hína oúvo kóa ko tiémpope. Eh, jahána jalee Mateo capítulo 6, versículo 33. Ñapensami mba'e rehépa Jesucristo ñe'ẽ hína ko'ápe. Mateo 6:33. Jesucristo he'i, Pemotenonde meméke Ñandejára Rréino ha umi mba'e ha'e he'íva iporãha, ha entéro ko'ã mba'e oñeme'ẽta avei peẽme. Mba'e provlémarepa ko'ápe oñeñe'ẽ hína? Ha jahasa jave problema económico. Ajépa? Upéva ikatu ñandepy'apy avei. Ipoi jave la piola ijetu'u, ajépa, muchas veces. Ha ikatu jaju jajepy'apyeterei voi upévare pe situación jaguerekóva rehe. Pero mba'e promésapa Jehová ojapo ñandéve? Jahechaháicha ko'ápe kóva ko, ko promesa idiferente'imi umi ótragui, ajépa? Ikatúpa petopa la diferencia? Ha ko'ápe Jehová omoĩ ñandéve peteĩ kondisión ñanepytyvõ hag̃ua. Primerorã he'i ñande una kósa jajapo va'erã ha upe rire ae ha'e ñanepytyvõta. Ajépa? Primerorã ñande ñamoĩ va'erã, ñamotenonde va'erã ñande rekovépe pe Ñandejára Rréino. Ha ha'e he'i ñandéve péicha jajapóramo, ha'e oñenkargáta ñanderehe ha ome'ẽtaha ñandéve pe ñaikotevẽva. Péa pe kondisión ñande jaguereko. Mba'érepa ñande ñaĩ segúro Jehová okumplitaha la ipárte ñande ñakumplírõ? Bueno, ko'ápe pe capítulo 6 de Mateo, Jesucristo ome'ẽ ñandéve diferente argumento oaseguráva ñandéve Jehová oñangarekotaha ñanderehe. Por ejemplo, Jesucristo he'i Jehová okuidaha umi plánta ha guyra rehe, ha ome'ẽ káda únope la oikotevẽva. Mba'éicha rupípa nome'ẽmo'ãi ñandéve? Ajépa, jaservi porãramo chupe. Bueno, péa pe capítulo 6 de Mateo ikatu ome'ẽ ñandéve pe la fuerza ñande ñaikotevẽva. Péro mba'éichapa pe ñembo'e ikatu ñanepytyvõ ñambohováirõ si péa pe problema, no? Problema económico. Mba'épa ikatu jajerure Jehovápe? Bueno, la Biblia he'i ñandéve, ohechauka ñandéve ndaivaíriha ñande jajerurérõ Jehovápe pe ñaikotevẽva pe ko este diarã, ajépa. Ndaivaíri. Directamente ikatu jajerure Jehovápe ome'ẽ hag̃ua ñandéve peteĩ mba'e ñande ñaikotevẽva. Pero por otro lado, ikatu avei jajerure ayuda Jehovápe ñakumpli porã hag̃uáicha la ñande parte jahasa aja problema económico. Porque ñane sincero hag̃ua muchas veces jarekórõ una situación económica difícil ijetu'u avei ñandéve ñamotenonde hag̃ua ñande rekovépe pe Ñandejára Reino, ijetu'u añete. Ikatu oñepresenta ñandéve peteĩ trabajo, pero jaceptárõ ijetu'úta ñandéve jaju hag̃ua reunionhápe. Ha umícha, ajépa. Bueno, jajerurérõ ayuda Jehovápe, ha'e ñanepytyvõta ñakumpli porã hag̃uáicha la ñande parte ha ikatúta jahecha upe rire pe ayuda chugui oúva. Ha jahechamaháicha upe rire hína pe tiempo ñañepyrũ hag̃ua jaestudia avei, porque péa pe estudio ikatúva omombarete ñande jerovia. Por ejemplo, ikatu jaheka la Bíbliape, algún ejemplo ohechauka ñandéve Jehová omongaru hag̃ua peteĩ isiervo oikotevẽ jave ha ome'ẽ hague cada uno-pe pe oikotevẽva itiempoitépe. Upéva péa pe estudio jajapóva ikatu ñanemomandu'a alguna otra vuelta Jehová ñandéve ñanepytyvõ hague, ha ome'ẽ hague ñandéve pe ñaikotevẽva hi'oraitépe, ajépa. Katuete ñapensárõ koichagua ejemplo rehe ñande jerovia oñemombaretevéta. Mba'éichapa ñanepytyvõ ko'ã ejemplo? Porque simplemente ejemplo hína la jahecháva. Pero oaseguráva ñandéve que taha'e ha'éva pe situación ijetu'úva ñande jaguerekóva, Jehová ome'ẽ ñandéve peteĩ promesa ha'e ñanemoirũtaha, ñanepytyvõtaha ñambohovái hag̃ua péa pe situación. Mba'e actitúpa upéicharõ ñande jareko'arã? A la misma actitud oguereko va'ekue la Jesucristo apostolkuéra. Jahechamína la ojeruréva hikuái Jesúspe, jaleévo Lucas capítulo 17, versículos 5 y 6. He'i. Upéi umi apóstol he'i Jesúspe, Orepytyvõna rojeroviave hag̃ua. Upémarõ Jesús he'i, Pende jerovia ojoguárõ peteĩ mostaza semíllape jepe, pejéta ko móra mátape, Ejehapo'o ha tereho ñemoĩ pe márpe, ha ojapóta. Pehechápa la apostolkuéra he'i Jesúspe oipytyvõ hag̃ua chupekuéra ojeroviave hag̃uáicha. Upéva avei ikatu ñande jajerure Jehovápe, ha'e ñanepytyvõta, omombaretéta ñandehegui ñande jerovia. Péa entéro ñaikotevẽ, taha'e pórke ñaenfrenta algúna de las cuatro situaciones ke jahecháva térã oimeraẽ mba'e ikatu otoka ñandéve. Jareko jarekóramo algún provléma ñandepy'apyetereíva, ñanemandu'áke jarekoha tres mba'e ikatúva jajapo, jahecháma haguéicha pe diskúrsope, la oración, el estudio y la meditación tuicha ikatu ñanepytyvõ jarekóramo koichagua provléma. Katuete Jehová ñanevendesíta, ñanepytyvõta ha ovy'áta ñanderehe pórke ñande jajerovia ha ni michĩmi ndajadudái. Muy bien, péicha og̃uahẽ ho'áme kóva ko reunión, gracias la enterovetéape avei pe atención pe prestávare. Ha péa pe reunión avei omoñepyrũ la semana especial jaguerekóva, así que bueno, ya jajepreparákena upéicharõ jarrecibi hag̃uáicha Jehovágui el ánimo y la ayuda ñaikotevẽva ko tiempo ijetu'úvape. Péro mba'épa peje ko'ág̃a ñamohu'ã hag̃uáicha la ñande reunión? Japurahéirõ Jehovápe peteĩ canción, upearã ikatu peñembo'y ha japurahéita pe canción número 119, Tekotevẽ jajerovia mbarete. Upe rire ñane hermano Joel oñembo'éta ñandéve. Ore Ru marangatu Jehová, rovy'aiterei ningo ko grupo de tu pueblo, roñakãitývo ne renondépe ko este día. Ñepyrũrã, Padre, roagradece ndéve entéro mba'e porãite nde reme'ẽva oréve ára ha ára. Ko aty neporãmba jepéva rodisfrutáva hína ko este día, orepytyvõva ikatu hag̃uáicha romombareteve ore jerovia, ikatu hag̃uáicha rombohovái umi situación ijetu'úva rohasáva hína ha oñepresentátava hína avei. Avei jahechákuri mba'eichaitépa iñimportánte jasegi Jesús pypore ha ro ikatu hag̃uáicha roguerohasa o rogueropu'aka umi situación vai. Por favor orepytyvõmína ikatu hag̃uáicha umi mba'e roaprendéva opyta ore akãme, oguejy ore korasõme ha roaplika ore rekovépe. Roñembo'e avei Padre Santo ikatu hag̃uáicha revendesimi ko semana especial roguerekóva hína, orevisita hermano Ariel Morandeira ha hembireko Melissa. Roguenohẽse el sumo, roguenohẽse provecho ko semana porãite, roaprende heta mba'e chuguikuéra, avei rorresivi pe kyre'ỹ mutuo ajépa oñondivepa ikatu oremokyre'ỹ. Por favor, Jehová ehovasamína, ikatu hag̃uáicha avei entéro ermáno ojapo umi arréglo, ikatu hag̃uáicha odisfruta ko semána porãite. Entéro mba'e orepy'apýva rohejapaite ndéve nde pópe, roñembo'e avei umi ermáno ohasa asýva hína, oĩva situasión ijetu'úva, ojepersegíva, ikatu hag̃uáicha repytyvõmi. Umi ermáno kongregasionpegua ndaikatúiva oĩ por provléma de salud térã ambue situasiónre, por favór avei eipytyvõmi chupekuéra ikatu hag̃uáicha pya'e oĩ jeýma orendive ápe enterovéva romomba'eguasu hag̃ua ndéve. Ko'ã mba'e Padre Santo noromog̃uahẽi ndéve ore rupive, síno nde Ra'y Cristo Jesús rérape ha hérape ore ndéve. Amén. Jehová.